Сколько там метров? Опа. Жетпей болса, мына жерден чыгарганбыз. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Ал, сағат неше болды деге? Түнгі сағат 2. Сағат 2-ке 10 минут қалды. Бағана 1 сағат, 2 сағат бұрын естігеміз бір жерде балық шығып отыр. Сол мен жата алмай шығып кетіп тұрады. Аяқ астынан. Бүгін енді Рахым жан ағам ба? Иә, сол мен сол үстіне түсіріп алдым енді. Жата, Нұреке, Ақжол де бізге. Ақжол, балдарды осы жолға шығарып салып, дайындалып отқан. Топ-топ. Ашкүнтей? Жақсы, жігіттер, жол болсын. Қалай қалып тұрасың сен, мынандай болып тұр. Түсірмеш. Кетіп қаламын машинаны тастап. Ей, Нұржан бар. Қазаналы жоғары майлатыңдар жігіттер. Аумин, аумин. Осы енді аяқ астынан түсіп барады. Спушкаға түседі екен. Құдай қаласа көреміз. Жақсы болып болады деген үміттеміз. Азан уақытта жетеміз, Арал жаққа қарай кетіп барады. Құдай қаласа бұйырған көрейік. Ал жол болсын жігіттер. Ал жігіттер келдік мына жерге. Бағана айтқан жолмен барғанбыз, орада адамдар отыр екен. Сосын ұстап отқан сазандар майда екен. Жарты келге дейін. Мына жерде басқа жер табалдық талдың астында. Ал былтыр барған видеоны көрсетемін. Сол жерге ұқсайды. Мына талдар бар, көлеңкесі бар. Осы жерге. Енді көрейік. Бұйырған. Бұйырған қашпас. Бұл қандай трофей балық шығады екен. Ал қармақтарымызды түсірейік. Жеймін деп саптарымызды түсіріп отырық. Азан қасқы қарбызбен далбаса ма? Қарбыз жеп отырмыз. Бүгін Қызылорданың шиелін қарбызы. Қарбыз жеп алайық қарбызымызды. Жемдеп, бұлай қарай түсіп қармағымды салып көреміз. Ол қарбызы негізі дәу болатын қарбызы ғой, әлі дәкін сап іспеген ау. Жай, екіншісі ма уже? Қойшы? Иә, біріншісін уже өтіп. Енді сол жерге? Аяғы. Аяғы. Екен, қап, бісміле. Ол да ашасай. Оу, әдеміз. Есін айтамай. Ара керемет екен жек, көлеңке асты, талдың асты. Вот ішінде кісер, ішінде кісер. Машин, машин. Максимум екі бұрғы де. Жатқын оғабыз. Құлайтынеш жұмықпен көрейін еді. Так, ағар мақты шылаушын салып көйдім, мұна жұмық салып көйдім. Мұна карпығыға жүгеріме флет саламыз оға, инлайн ма. Жүген салып көрек. Так, сталкер. Сталкер 4 оба. 3-те 9 ұзындығы. Осы лақтырып көрім қазір. Бұның катушкасы. Каденза S7D9. 9 мұна бұрыпты. Осы салаға.
Эскінің қалындығы 0.33. Вот осын лақтатын алыпыз. Көрек, бейруан. Жай-жай-жай-жай. Сүйреп жүріп, бірінші қапсы бар жігіттер. Жай-жай-жай. Спатсақ талығым кеттік. Бірінші қапсы, бірінші сазан. Шар-шар-шар. Ой-ой, сүйреп қойдың өйерінде. Әдемі. Потті болды. Неге түсті? Шүгері. Шүгері. Бандуэль. Бандуэль. Әдемі, әдемі. Қашын құтты осын. Салса доққа бұрден. Ей, ержан, саласын аласын болатыр. Ей, келе атыр ла. Налар, шекан, зоқын сәқті секреді кен. Зоқын сәқті. Майда екен. Майда, ақын, жүбір көр. Жүбір. Майда. Құсып қалды екен. Бар. Бар. Әні жүмек пен ауыр келетші. Майда. Әжіктір. Майда лауы екейм. Ең бұл жердің балықтар майда. Бірге сол шамаға дейін. Жағынан өліп қапты. Лапс. Ауызын айыр жүрдің. Ауызын айыр жүрдің. Оның жақтыр сақты өліп қолады. Әндей. Мейді. Жақсы алып тұр. Енді келді балық. Кәс, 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 кәс. Түш, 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 бергіш, бергіш. Босай кеттін ау. Стас, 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 стас. Опа! Үтті тікелей эфир. Бар. Бар, бар, бар. А телефонмен тікелей. Майда ойын. Ой, жүр. Жүріп көрі өзінші. Өзімізге арай өріп көрі. Оооо, трофей бүгіндікке. Бүгіндікке үлкен, баға сен екімен бірде өйдіме? Килограмм бач. Әй, жігіттер. Тікелі эфир саласын аласын. Әй, көрсетіп жүрін. Аңғарында YouTube-қа прямой эфир менде отыр. Әй, жігіттер. Жарты келе, сонды жол болып. Жігіттер, осы толық видеосын, толық видеосын ертең құдай алса YouTube арнамына көресіндер. Аулайк, балық аулайк, жақсы түсіп тұр. Саласын, аласын. Бәрі жақсы. Бар ма? Прямой эфирден қара болсай. Майдалау ма? Майдалау, бұл асып келді. Майда екен сазандар, бірақ саласын аласын. Бар. Бар, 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 бар. Е. Пол кило, пат кило, сындайлар. Телефон бар. Құл атырма, бар. О, нахи. Патсақ жоқ бізде. Ған паровозын көрдің ба? Суға түсен біз енді. Ақындан дашке. Ержан, тастар. Ео, май, таке. Қарсай, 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 түсін. Түттім, түттім. Ау. Ана паровозын датқан қарсай, Маковынен қапты. Ескеп айтып қойдың ай, ескеп айтып қойдың ай. Маковынен қапты. Қапты ресіп. Яғни жолда жүрмі өзірім. Арал айтып қойдың ай. Маковынен қапты, сосын зілдің қапты.
бүгінгінің трофейі. Бүгінгінің трофейі. Арқасынан қапты. Атқынан трофейі ма деп. Ой бөлетті. 1 килограмм атай ол. Ассаламу алейкум. Әлі. Кім? Агрессивный. Айл қолма не? Бар. Айда ол. Айда ол. Болама таке? Болады адема. Болмашы. Болмашы. Өзіміз осындай майда сазанға арнайлап келгенбіз дәуілеп. Дей, осындай қормашшы сазанымыз дейді. Е, дәу сазан ауласап, ана майлыдан жүрегіміз айнитсы осын. Сонда кішкентайлап. Дәу сазан. Майлыз жүрегіңе жүрек кетеді май. Жүрек кетеді, зиян ғой. Кептір басында. Татсын шамал. Майда ғой татамай тұрған. Қандай бақа ойдайлып қалмайын. Жоқ жейінің жетір. Майда өл. Тартамайды ғын ол. Шамал-шамал тартып тұрма. Болама тәкешім. Болады. Осындай әкелді қойсымыз, ә? Осындай размер деп кейін. Қуандары да осын десе сықылар ғой. Ха! Жеттер. Түсті ма? Не тұр бұда? Батикай. Бар ма? Ға. Не тұр бұда? Бұйт, мұйт. Жоқша, мақтылық ма? Бұда шық бүтсен. Шық бүтсен. Әдемі де. О, келетір. Бары. Ел қарай өліп қатқан ол, майдалы ұшы. Әдемі, әдемі. Бетір шық кіреді. Олау, трофей ол өзіне? Қуырмашының сазандары. Дәл осындай сазанымыз деп едім, тұшын таптым ол. Дәл осы размер келді еді. Ел мой, макухан шық кетті мәне? Қаттыр қыспапсың ол. Қуы жеттір. Қуырмаш. Қуырмаш. Майда өйтін шық қа. Ого, нарезка. Как раз кереги доспан. Осы қарас кереги де. О, қарасы қазір. Нарезке саламыз. Ана шетке арай. Бүгінгі түскі ас. Енді бұл жолы дашырақ. Шай қайнат болды. Шаймен дашырақ. Бізі ағайын да шашады. Түнімен жол жүріп келдік. Әлі ұқтаған жұрпыз. Қармаққа бір 20 шақтысын сады қол. Айда ең үлкені сол бір келге таяу. Одан үлкен жоқ. Негізі соны біліп кейіміз бұраға. Майда деп есідік. Жәрек дедік. Үйраған көреміз. Майда болса да. Негізі кезгейін балқының ең майдалар тәтті болу. Құрмашқа бауырсам. Үйраған ұстап қайтамыз.
он қалымызда мүмкін, он бауымызда мүмкін, сол үшін дайындық. Бізде кішкене азды оқып, тесте жиналықты түн құрғанды, біз 11-де жиналғамыз. 11-де жиналып шығып кеттік, қазында келдік, қазында 8 жарында. Ау, асып осын жігіттер, шейтаманымыз, шуалайк түсік асымызда. Татам айтыр. Оп, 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 бар. Бар, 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 бар. Майда. Шық бетті мәне. Мұна аны үліп көйедің о? Е. Ой, емай, шық бетті. Әдейін тұрт бірші. Еп жатыр ол қиғашынан. Мені жақсы пара осы тұрт бірді. Бар ғой сүйреп көйеді ма? Кореяға тұйып жүрмесін? Саска. Подпурма. Колокольчик шүкіткен бауысында. Батикай. Бар ма? Ой, не елдің мәне? Ауыр көйеді. Горшок ты. Саласын осын. Саласын осын. Қазанау жоғары жекке. Оп, опс. Ені. Енді Рахым жанаға ұңғармақта жұмыс істеп жатыр. Біз түскен уақытта бір демалу өлді ұйықтап. Түсіп қалдайын ба? Салар көтті. Кер. Жапа бар. Ну, Люся, ну. Горшок. Стандарт. Стандарт. Я сам согласен, согласен. Вахчок. Ну, а вот и там ошептур. Салфун дады, ерде не басы, күн сыйт қайтады. Қызылорда да. Отқан жеріміз тамаша екен. Тал көлеңке. Керемет. Енді тек ірі балық жетіспей тұр. Қалған бәрі жақсы, қабысы жақсы. 40 шақтысын ұстады ғой. Оп. Оп, түсіп қалды ғой. Бар ма? Майда. Қашықты. Стандарт. Сейчас пойдет. Аласын, аласын. Стандарт. Аласын, аласын. Именно для угодно рагаранда. О. 100 грамм, 150 грамм. Ех. Шардаран за зонда сят стандарт. Адем. А за курма что мафар? Адем. Чалпан ген, да? Адем. Вот с кем бал. Нормально. Ана осы ма сүйреген? Суға кетіп қалып сүйіп тұрмын. Сүйреген балықты көрсетейін сіздерге. Шақтар ау. Оның деген қармағыма түсіп қалды. Көрек. Апс, мұна. Әй, бергел әй. Бір ғашук келедір өте. Уй-уй-уй-уй-уй. Ғашук. Нижний губа. Мен аны түсіп қалды. Ай, ана аға. Ағашқа әліні бадыр ғой. Бар ма? Мен. Шықпет тоже әдәлдегімді.
Ты же барон, да? Бакой как Петрович барон? Холостой как Петник ты пузи? Айманг. Все. Ладно, жиналамыз. Башка жерде бір информация келатыр. Трофейлер шығады деген бір 4-5-6 келді. Сол жаққа сатайды. Кешкі уақытып, маған мен кеш болады ау, басқа ауылға кетеміз. Көйік жігіттер. Қара жақсы іш пістірмады. Жігіттер осы, мен жерден шығарғанбыз. Жиналып атырық, қанарам бәрін жинап, кетеміз кәне. Басқа ауылға барамыз. Рахым жанағам. Тәкен. Ержан. Адам басы бір 13 түп балықтан аса ұстады, 13 түп сазан бір. Майдалық. Айбетпенді жігіттер бір аны балығы майда екен, өспейді екен. Бірақ қуырмаш қосын деп майда балық жасы көреміз өзіміз. Сол, жігіттер, ақ жол. Басқа екінші жерге барық. Сұрайтын боламыз жалғастырып.